Hola. Me llamo Nazaré y esto es un nuevo canal que se va a llamar La Diversión de la Potata. Y hoy, presentación, no lo sé, vamos a hacer una cosa como un slime raro y súper fácil. Pero con esto lo más chulo es esto. A ver si me sale, porque... coger una pajita y con esto lo estiramos un poquito así. Lo ponemos en la punta, lo cerramos del todo, que no quede ningún agujero, porque si no... ¿Sabes? Sopla. Hay que cerrarlo porque, como veis, es complicadito, un poquitito complicado esto. Esto también se compra en paquete, pero como no sé dónde se compra. Bueno, que ahora no me sale, pero al soplar se hace una pompa que la puedes coger y todo eso. Súper chulo. Que bueno, vamos a empezar. Se me ha caído el agua. ¿Sabes? Típico mío. Vamos a empezar. Podéis utilizarlo como slime. Porque es súper, ¿sabes? Vamos a empezar. Lo que se necesita será... bueno, ya he dado por todo. Es agua. Poquita. Una gotita. Poquita. Muy poquita. Un mini bol, ¿sabes? Así, súper poca. Y silicona. Con esta es con la que me ha salido a mí. No sé si os saldrá con otra. Y vamos a empezar. Bueno, y lo primero que hay que hacer, como ya habréis visto, será echar muy poquita agua por aquí. Poquita, muy poca. Pero tampoco para exagerar. Y silicona. Con la silicona fría echamos una gotita. Bueno, una gotita. Una gota grande, ¿sabes? Hasta que quede la consistencia. Esto. Y un palo con lo que revolver, que voy a usar pues la pajita que voy a utilizar. Y empezamos a remover. Si no se os pega es mejor. Cuando ya no se os pegue a los dedos, ya podéis amasarlo con los dedos. Porque con la cuchara, con lo que sea, también cuesta un poco. Bueno. Voy a por una cuchara. Bueno, una cuchara de plástico. Y empiezo a revolver. Ya se está poniendo duro. Pero tiene que estar duro, que ya no se pueda, que ya se separe de todo y tal. Pero como esto. Ya esté así, que ya lo puedes tocar, que no se pega, y ya está así. Pues ya lo tendremos listo. Lo que nos hace falta
en la pajita. Que ahora no sé dónde lo he puesto. Aquí. Lo ponemos en la punta de la pajita. Y soplamos. Antes me tiré media hora intentando que esto, que voy a coger la silicona que queda aquí, intentando que esto hiciera una pompa, me salió pero la hice chiquitita, porque el aire se me salía. Ahí. Y... sí. Bueno. 3 horas después, delante de la cámara, intentando que esto salga, bueno, de la tablet. Otras 1000 horas después, un año después. Pero se me sale que a mí no me sale, a vosotros a lo mejor os saldrá. Voy a coger otra pajita. Esta no me va. Voy a coger ese de acá. La voy a dejar con la cuchara. Esto de nuevo granizado. Pongo aquí en la parte. Ya. Mira, te hace una pompa, es que me... Nada, no me sale. Bueno, que eso es todo. Ahora lo voy... Hostia, se me ha quedado duro el otro. Este está blandito, el que acabo de hacer, y el otro está duro. Cuanto más duro, supuestamente más flexible. O no, no sé. Lo voy a mezclar. Y bueno, espero que os haya gustado. Dale a like, suscribiros, este es un nuevo canal. Subiré tonterías como esto, ¿sabes? Le pongo orégano a esto. No se come, obviamente, aunque le pongas orégano. El orégano lo que hace es dar por culo. Le he puesto orégano. No sé si lo podéis ver. Esto es como un chicle. Pero no se come, obviamente. Y bueno, espero que os haya gustado. Darle like, suscribiros. Y adiós.